Imo magsungogon. Masuko na ron. Habo. Gukdon gikaan na ron. Ayaw nuli. Masuko na sa imo. Oh, na. Bumaba na. Bang. Saba. Wala. Hi guys ka? Hi guys, may ganon. Puti ka view. Okay, post man. Hello. Kasi na ba yung anak eh? Oh. Send na ko sa ila. Iyak si Kabango. Nainip. Napagod siya. Gugutom.